Tahukah kamu? Ternyata burung kakatua bukan cuma terkenal karena bulunya yang indah dan jambulnya yang keren, tapi juga karena kecerdasannya yang luar biasa. Burung kakatua bisa meniru suara manusia, nada musik, bahkan suara bel rumah. Mereka termasuk burung paling pintar di dunia, dengan kemampuan memecahkan teka-teki dan mengingat perintah kompleks. Uniknya, burung kakatua juga punya emosi mirip manusia. Mereka bisa merasa senang, marah, bahkan cemburu. Burung ini hidup lama, bahkan bisa mencapai umur 60 tahun lebih. Loh, itulah sebabnya burung kakatua sering dianggap sebagai teman setia dan penuh pesona di dunia burung tropis. Jangan lupa follow, untuk tahu fakta menarik lainnya.